Well, Aruba su carnaval ta yena cu color, stenchi, pluma, musica y ambiente, pero ora cu tur esaki caba, nan ta pasa riba e rutanan, e berdad ta cu ta keda un cantidad di sushi grandi atras. Tin un grupo cu semper ta cera nos carnaval, nan ta jump net despues di e last lap di cada parada. Ta trata aki di Serlimar, cu pa añas nan caba ta e compania encarga pa haci tur e limpieza total riba e rutanan principal di nos carnaval. Aruba su carnaval ta bunita, pero ta laga hopi sushi atras riba e ruta di e parada. Serlimar por confirma esaki tambe por medio di comparacionnan haci cu e aña anterior. Si bo compara 2013 cu 2014, si bo wak e paradanan di parada di flambeu, nos haya 30% mas desperdicio. Si bo compara aña pasa cu e aña aki, parada di Blas di San Nicolas a subi cu 52%, kiermen basta mas trabou. Y diadomingo cu a pasa nan, parada di mucha di San Nicolas, e cantidad di desperdicio a subi cu 57%. Esaki ta un indicacion cu nan ta atendiendo e evenementonan aki. Nos kier pidi naturalmente cooperacion ora cu nos hendenan bay haci limpi despues di parada. Hopi bia nos ta haya hendenan cu ta por ta un tiki di influencia y nan ta haya nan mes un tiki conversacion cu nos empleadonan. Serlimar ta pidi un y tur cu ta bay mira e parada pa por fabor coopera cu nan pa laga menos sushi atras posibel. Si bo ta para na banda, bo por laga bo saconan di sushi y na tur bo desperdicio den esakinan, pone canto di caminda, mara esaki, no mara na barricada, dispone mara y Serlimar despues di parada mes tambe pasa y ta recoge tur e desperdicionan aki. Nos tin tambe e Serlimar cu ta encarga, manera bisa caba, cu e barinan canto di caminda. Nos tin acostumbrado barinan di hero cu nos ta pone riba ruta y netamente tambe nos ta pidi tur carnavalista pa haci uso di e barinan akinan, dus tira tur desperdicio den esaki y despues di parada nos di Serlimar ta pasa recoge tur e bari, tur desperdicio den saco cu tin riba e ruta. E trucknan di Serlimar lo sali despues di algun ora pa duna espacio na tur hende riba e ruta pa celebra Carnaval 60. Pero mester corda si, un bes cu nan pasa, nan no ta bin back. Ta importante pa na momento cu parada pasa, bo ta keda un rato, pa despues cu Serlimar su team pasa acompaña pa cuerpo policial, cual por cierto mi kier un agradecimento cu semper nan ta acompaña e team excelente di Serlimar pa safety y pa guia, supervision di nos rutanan. Nos ta pidi tur esnan cu ta para canto di caminda pa tene bon cuenta cu esaki, cu ora cu Serlimar pasa, nos ta regresa. Pues pa di un forma responsabel, si bo kier celebra, na momento cu bo caba di celebra, bay cu e desperdicio aki back tambe cu keda despues cu Serlimar caba di pasa. Sabiendo cu ta Carnaval 60 y hendenan kier enjoy nan mes un tiki mas despues di parada, nos no ta saliendo net despues di last lap. Nos ta saliendo 2 ora despues di last lap, pa duna tur hende chance pa disfruta di parada y have un tiki fun, por ta un poco snacks cu a resta, por have un tiki fun, pero ora nos hendenan pasa, please, si nos por un tiki cooperacion y espacio pa por brinda servicio y manera colega Lionel a bisa caba, pa nos por haci nos trabou como compania apunta door di gobierno, esta haci camindanan limpi di Aruba. Ta pidi un y tur pa duna un man y mantene nos Aruba y Carnaval 60 uno limpi. Pa Noticia Awenochi, Aishel Simon. Well, un otro problema cu Serlimar ta keda confronta cu ne ta paletnan cu ta keda poni banda di caminda, cu corda tur hende cu esakinan No ta permiti pa trece nan mes. All, at all. Saca pa cabes. Corecto. Pues Serlimar no tin ekiponan adecua pa recoge esakinan tampoco. Pues si tin algun otro pregunta, por yama nan libremente na 584 5080.